Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar anchor. ARC Rohingya Mediar torfóttun aijja ekkán becá zoruri hóbor loiyóre onorár muúntu házir ói aigiyé. Hás gorí e hóbor gúa zetará fúnodde asó, fottí gúa Rohingya báiye uggúa uggúa share gorí diba buli acá ummot goromor. Aijjar hóbor gúa share goríbolla huá foijjé dé kiyólla hoóñtte saádde óile, uggúa báiyor janoré basaibólla mone hoódde óile fura koumor zimmadari. E hotálla buli añára fottí uggúa Rohingya báiyainde e hóbor gúa share gorí diyum. 2012 mazé Arkan raijjot Bormar hókumotor torfóttun ocánti di aiyónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol baár dec ókkolor mazé giyé dé yó asé. Endilla ekkán fara Bútirong cóoror Mokbil hoóde yíanottún sairjon foijjonto Rohingya Malaysia zaibolla 2012 mazé kucíc goijjíl dé thaimor mazé e sairó zonor hóbor aijjó foijjonto hóbor nofadde asé. Sairó zonor mazé uggúar nam óiye dé Háfez Ahmod, bafor nam Halu, ar ekzonor nam óiye dé Muhammod Taher, bafor nam Soiyod Husen, ar ekzonor nam óiye dé Ehesan Ulla, bafor nam Mastor Inus, ar ekzonor nam óiye dé Jani Alom, bafor nam Ismail dé. Yíanoré yó Mokbilor uggúa Rohingya mastoror torfóttun ARC Rohingya Mediar mazé report diyóre aiccé. E sairjonor bútottun ehónor thaimot kemor mazé ekzonor hóbor fadde yíanoré yó elan gorí aiccé. Íbar nam óiye dé Jani Alom, bafor nam Ismail hoóde yíanoré nizor zubanottún cíkar ókkoló gorí aiyédde asé. Kintuk farailla maincé nosiner, kintuk farailla manúicoré yágguaye siner, yágguar bafor nam ki nam, íbar maar nam ki nam, yágguar fara hondilla accíl, yágguar gór hondilla accíl, yágguattún bóin hozon, yágguattún bái hozon, yían zeno Jani Alom hoóde yágguaye siner, kintuk nizor bafmaye foijjonto Jani Alom hoóde yágguaré nosine dé surot óigiyoi hoiyóre yó ARC Rohingya Mediar mazé report ókkol diyóre aiyédde yó asé. E bái íbar torfóttun aró e hotáganoré elan gorí aiccé dé Ehesan Ulla, Mastor Inusor fua, Taher Soiyod Husenor fua, tará dunúzon ehónor thaimor mazé ziyólhanor mazé asé en hoiyóre Jani Alomor torfóttun elanó gorí aiccé dé yó asé. Indiyar ziyólhanor mazé becá-becí Rohingya ókkol asé dé éçe bútore itará yó asé en hoiyóre Jani Alomor torfóttun elan ókkol gorí aiyédde yíanoddú 2012 lóti aijja 13 bosóror uore óigiyoi dé honó hóbor nofaite nofaite ekzonor hóbor failé yó tar surot Bormar surotor díkka nái, tar surot nizor surotor díkka nái, tar surot bafmaye sine dé torika loiyóre nái dé yíanolla buli nizor bafmaye foijjonto fuaré fua de ennánoré kobul nogorór hoddé endilla hóbor ókkoló faa zadde yó asé. Arkan raijjo Bútirong cóoror Mokbil ziyánoré Barmisot Chandama Pelirong buli hoóde yíanoré yó ek Rohingya mastoror torfóttun ARC Rohingya Mediar mazé report diyóre aiccé. Becá-becí bála óibo ze honikka zodi hóborgán foódde óile meherbani gorí uggúa zugazug lombor diyé dé lombor gán mazé onorá kol goródde óile tarár foribar, tarár egana guccíre onorá lot faiba. 01849365170. E lombor gán óiye dé zibá Ehesan Ullar báiyor lombor. Hás gorí ó Rohingya báiyain ókkol, ekzonor jan areggúa báiyottún basa foredde óile kissú hóbor ókkol faa de iínoré foóñse foijjonto baár decót, decót fúne de dec ókkolot hóbor ókkol iín zodi share gorí dódde óile uggúa báiyolla areggúa báiyottún hók adai ói zagói. Hás gorí tarár bafma ókkol becá-becí perecanit asé. 2012 lóti nizor fuaindór hóbor nofadde yíanolla. Hás gorí Muhammod Taheror maa hoóde íba yó becá perecanit asé. Ehesan Ulla hoóde yágguar bafma, báiyain, bóinain becá-becí perecanit asé. Háfez Ahmed hoóde yágguar bou, fuain, endilla beggún perecanit asé. Hás gorí Jani Alom hoóde íba hénor thaimot kemor mazé aiyóre faijja maincóre siníle yó, faijja maincé eggúare cúndor gorí sinít nofarér, eggúa sega bodoli giyé goi. Fañssán demaki hotá hoilé diyán demak lori zagói, endilla hotá ókkol kemottún diya diyó asé. Hás gorí ze honikka zodi e hóbor gán onorár muúntun foredde óile onorá share gorí do. Ehsánor sáte, meherbanir sáte, añáre yó ekkán aros goijjé de hísab loiyóre, aññí yó onorár muúntun e hóbor gán tulí dóijji de. Hás gorí ó Rohingya báiyain ókkol, becá beci Rohingya ókkol Indiyar ziyólot foñsi zargói de endilla hóbor ókkol dahá zar. Hás gorí Thailenor ziyóloto becá beci Rohingya ókkol ziyólot foñsi zargói, hás gorí Myanmar, Mandalay dhaingor, Mogou dhaingor, Tanadari dhaingor, endilla endilla state stator ziyól hánor mazé becá beci Rohingya ókkol asé de yíanor hóbor ókkol faa zadde asé. Malaysiar ziyól hánor mazé yó becá beci Rohingya ókkol lot fadde endilla hóbor ókkol faa zadde asé. E hotálla bóli hás gorí e hóbor gán fottí uggúa Rohingya báiyainde share gorí do. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.